Тус хоту былыргы балаҕан. Уос номоххо кэпсэнэринэн 17 үйэ тутуута. Баччааҥҥа диэри дьонноох, ол да иһин сиҥнибэккэ, өтөхсүйбэккэ турар. Барылас Сартаҥ икки ардыгар турар былыргы балаҕан олохтооҕо сэттэ уончалаах Хэмэн Хилипсиэп. Манна олох сүттэн от үчүгэй буолла бу диэн бу хос-хос эм диэтэ. Төйдөһөт лаахат тутуллубут. Был аҕам уотта ол кэнниттэн мин кэлэммин кинини холбуйа кэлэтэ манна. Оны тэһийэҕин? Тэһийэн. Онто мээлин мана гинэбин иннибин. Аттардаммыт онно мээ тыа тахсаллыбын иннибин. Дьааҥыга үгүс дьон сылгыннан дьарыгырар. Табалаах араҥастааҕар сылгы баазатыгар үс сылгы сыспа сиэллээхтэрин көрөллөр-истэллэр, сүүрүк аты кытта иитэллэр. Үс үөрдэхпит дьоммут уонна үс сүүр аттаахпыт. Онтон биир араҕас дьон баар. Оройуон алтата түмпүөннээтэ. Дьааҥыга булт балык баар. Ородьумаан күөлүгэр олохтоох ыалдьыт дьон балыктыыллар. Атаҕын кута илин быраҕан диэн. Отобан арҕаа быраҕан диэн баар. Уон былыргыта 14 араас балыктаах дииллэр үрэх барыга бар диэттилэр. Киһи сөҕөр, манна күөллэргэ алыһар сордоҥ балыктары хаптарыахха сөп. Дэрэ. Рома. Эмиэ олох холдок. Счастье-то какое! Кыһыҥҥы балык кэтэһиилээх, биэрэр биэрбэт эмиэ түгэннээх, кэмнээх. Хунтаардар олорбут лункаларыгар кэлэ-кэлэбин батыһа дьоммун угаһатыбын даҕаны биир да балык пока алыһар даҕаны хаахынай даҕаны хордоҥ да хабаликтэр. Дьааҥылар балыгы кытта хапкааннаан туталлар эбит. Ол туһунан Александр Горохов. Баарын эрдэ тэспит лункаларбытыгар капкаан иитээри хордоҥҥо Онно тиийэн ол луҥкаларга билигин бываалары ииттэхпитинэ барарбытаҕына көрүөхпүт Ыраахтан Сунтаартан ыалдьыттары күөх боллох үөрэ-көтө көрүстэ, көмүс хатырыктааҕыттан бэристэ. Тускулана Горохова-Кобельянова, Үөһээ Дьааҥы, Табалааҕа.